Baru baisi 300 doh, andak ka pulang modal ko. Ha. Iya. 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 Mak. Oh, ni 320. Scatter, scatter. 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 Scatter, scatter. Up. Ya. Ya, 10 kali, 10 kali. Ya. Iya. Ayo, ayo. Ai, 80 rupiah. Aduh. Bis. Ai, habis. Oh, ya. Anyuik 300, anyuik 300 ribu. Satangah jam. Oh, Tuhan. Amuah ko doh. Salai tingga lai. Isi saldo salai ko. Ndak juo lai. Pokok diisi saldo di kajan tu. Di kajan isi saldo tu. Lah tigo kali isi saldo ari ko. Ah, ndak lai, ko tarakhir. Pitih habis. Wih. Habis. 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 Lah 350 ari ko, habis. Ah. Alai. Alai ka digadaian. Habis ado habis. Rumah lah tagadai. Wak lapau ketek untuak bini mangaleh lah tagadai lo. Anu ka dijadian pitih lai. Wak tangguang marandam, ari ko se lah 300 ah. Patang, tampiang lo sajuta. Ah. Tarakhir. Di rumah, Mak. Yo, yo, yo. Ado paralu, ah. Yo, ambo ka rumah, yo. Yo, yo, yo. Ah. Mak. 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 Dia telepon tadi. Ada ya? Iya. Ndak, wak serius, wak takajak. Kama, ndak, kama. Ndak, tapi ndak, lah telepon tadi. Beko salah, beko. Sudah meeting jam sapo, jam 4, tolong, tolong, cah. Ndak, lah. Kama, ya, tolong, mana, tolong, tolong. Tolong, cah, paralu bana. Ko pitih masuak, ko. Iyo, ko, tolong, paralu pitih, ya. Ndak, beko salah, ko. Ndak, ndak, tolong, tolong, cah. Tolong, paralu pitih bana, paralu, ah. Adalah, adalah. Masuak, masuak rumah dah. Dia kalau ndak telepon, dia ndak, iyo, paralu, ah, paralu, ya. Dia ndak kan susah iyo, paralu bana. Lah, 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 lah. Ah, dapek, dapek. Ah, masuak, masuak, Dang, masuak. Yo. Masuak, masuak lah. Yo. Oh, op. Ha. Tempat, tempat atau tempat tu? Tarompa Amaik ba tu? Oh, ko rumah den, den kayu, tempat tu. Nan tak tu. Amaik ba tarompa Amaik? Den punyo rumah, den punyo, ka pinjam nak? Iyo, iyo. Iyo. Ah, bawa, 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 bawa. Kanan kami. Masuk. Masuk, masuk. Masuk, masuk lah. Masuk. Rancak rumah Amaik. Mana jan pinjam kayu? Duduk, duduk, duduk. Duduk. Lu bawa, bawa duduk. Hah? Bawa duduk. Bawah? Bawa di bawah. Kami jam nak, kami jam nak. Iyo, iyo, iyo. Dia cito-cito apa kita nak? Ka maminjam, Mak. Awak paralu pitih, ya. Tu, pitih, apo tu? Jadi, apo dia, apo? Boroh, ya. Ya. Patang ka rumah, kan ado mah rumah. Lah, ya, kan? Ya. Itu sih sambuang situ, Pak, ya. Oh, ndak bisa lah. Itu lain lo, nan patang, patang lo. Ini cek poin-poin. Dari rumah, rumah, nan sawah, sawah. Ah. Kini ko alai, nan alam, nan bisa dia apo lah. Awak paralu pitih kan. Bara? Sajuta se lah. Tu ado apo, apo? Iyo, kalau sajuta tu ndak pakai boroh tu, nak. Ndak doh, nak kini minjam pakai boroh. Agak 1.000 minjam pakai boroh. 1.000 rupiah. 1.000 rupiah, 2.000 rupiah apo? Lah itu doh, Mak. Oh. Wak ado cincin. Cincin ameh mah. Tu? Dulu wak bali kan 2 juta. 2 juta. Yo, cincin ameh. Ha, tu jam. Jam ko 2 juta satangah lo. Caliak. Ha, ko cincin ameh. Ko jam. Si jam ko paralu pitih 5 juta. Mahal ameh ka? Ko putiah ka? Dulu ameh wak bali tu mah, tapi awak kan manggaleh di pasar raya kaki limo. Ha, deh. Ado iko preman gadang mari, tibo Pol PP mari, ado pucek si cincin wak ko. Pucek si cincin ko. Di nak kawak ka, Iyo, cincin ko pucek kanai arik. Awak ndak nah? Ndak, awak ndak, awak ameh dulu mah. Dia acok kanai arik di pasar puceknyo. Ah, 2 juta bali mah bayia se. Awak tertarik dek mato ko ni, cincin ndak ko doh? Mahal mato lebih cincin. Ah, iyo, pokoknyo. Jadi bara? Ko awak bali kan dulu 2 juta, kini Pak Mat bayia se dua satangah lah. Duo lah. 2 juta. 2 juta. Ha, di lah, di lah. Ah, jam ko, jam, jam, jam. Jam ko bali dua satangah lo dulu mah. Kalau nak kanai arik lo jam ko. Ndak, ndak, jam ko nyo memang asli putiah jam ko. Sakilo arik, ah. Ko rancak mah, ndak, patang awak rendam dalam aia, patang awak. Agak 4 ari masuak aia dalam, ndak bagai doh. Rancak mah. Jadi satu alat lah. Ah, 2 juta tambah duo, ko dua satangah, ampek satangah mah. Ampek satangah. Duduak, duduak siko nah, duduak siko. Nah, lain ndak ado. Ndak ado, ndak ado. Ah, ya. Awak kalau lah kawan ko tangan, ya. Ah, iyolah. Ampek satangah. Paralu bana pitih. Di duo, duo, duo satangah. Iyo, 2 juta jo dua satangah. Ni ko asli ko apo? Iyo, ko asli ko, ko. Kalau ko nyo kan, nyo dulu asli dek kanai arik nyo putiahnyo, pucek-puceknyo. Jadi urang dari pasar? Urang dari pasar kaki limo, ado tibo preman bagak, tibo tukang parkir, hanyo ka arik nyo arik awak, ah, pucek cincin awak ko. Nyo ameh dulu mah. Ameh lah. Yo. Ampek satangah. Melalui pitih ko melalui rekening atau pitih kontan? Ado pitih kontan. Itu pitih ado no? Ah, ndak itu doh rekening, apo se, transfer se lah. Transfer? Ya. Awak transfer, awak kirim se WA, Maik beko kirim. Ayo, deh, deh. Tapi ko pasti awak sajam ni paralu pitih, ah. Paguno bana, paguno, ah. Nah, sajam ni transfer ko, deh. Ndak, soalnyo den kalau ndak tapo, den ndak kawan, ndak segalo macam, ndak ka den layani. Ya, awak kan ndak tahu. Bisnis tu banyak, niko se ciek tu. Iyo, iyo. Den punyo bisnis banyak. Iyo, iyo, iyo. Yang barupo, oh, batu nan jaleh, nan jaleh lah. Ko ndak jaleh ko. Ko den dek, iko ceknyo ameh, kalau alun tahu alun apo, tapi den parituang dulu, kalau dulu ameh mah, dulu ameh. Dulu ameh kan, nah. Di mato tu kawan apo tu. Iyo. Kalau jo apo ndak ado, tapi mato di transfer se ko. Transfer lah. Ndak apo, ndak bisa lamo-lamo doh, apo se lah, langsuang se lah. Jadi, jadi. Lah tahu dah malah lah. Pai ambo lah. Ya, lah, pai lah. Lah, makasih lah. Iyolah. Assalamualaikum. Salam. Apo se lah kalau ado telepon se ya? Jadi, jadi. Sudah meeting lah ko? Jadi, jadi, Pak. Makasih, Pak Mat. Jadi, jadi, jadi. Elok-elok se yo. Yo, yo, yo. Kok lai ka namuah lo liak rasaki ko. Ha, dapek modal dari Amaik mulai liak. Mudahan baliak tabakik batang tarandam. Yap. Oh. Ha, naik, naik, naik. Naik. Eh, tigo ati piah. Op. Op. Ya, ya, terus, terus, terus. Iko tu lah karajo. Jaleh pemerintah lah malarang main-main judi-judi online ko, iko tu nan karajo tu ari. Amaik manyabuik ka den maminjam pitih ka inyo kai. Ah, karajo ko. Lah nyo umuman dek pemerintah baso malarang judi online ko kini, ah, iko se karajo tu ari. Karajo ndak ado lah dicapai, manganggur. Yo ndak ado karajo, pitih-pitih bapinjam, kalau pitih bakureh ndak baa dah. Manganggur. Manganggur, manganggur, manga iko karajo banyak karajo nan lain mah. Karajo apo karajo ko? Caliak. Tu main a namo slot, main a namo tu. Slot, main slot. Alah bara pitih abih tadi tu. Caliak lah licin tampek ko dek main-main iko se taruih-taruih yang manaruih ya. Ndak ado karajo lah baa lah. Amaik manyabuik ka den nyo salang pitih lah barat, iko lah tagadai, iko lah tagadai. Kabaik ameh, ameh putiah tagadai kabaik. Yo, ilai ameh baganduang inyo tu. Ah, iyo, ameh mah. Oh, iko jo karajo lah, karajo. Dirubah lah, anu ko lah, yo, karajo model iko ko. Yo. Ah, main iko tiok ari. Ah, bini a usaho di rumah. Yo, awak tapi ndak ado karajo deh macam. Ndak ado karajo, bini a usaho. Bini, ya, lai mangaleh-ngaleh ripik ko di rumah, lapau-lapau ketek. Lai lah mangaleh-ngaleh ripik, tolongan bini tu, iko sagalo macam. Alai ba apo dapek main tadi tu, namo tu, apo-apo dapek, bara dapek ti deh. Lah banyak kalah sih. Lah banyak kalah dek nyo. Ah, tu kan tolongan urang rumah ko, yo ado usaho di rumah, ambiak ripik ka, iko, sagalo macam. Ari ko lah 300 kalah. Lah 300 ka ari ko ko. Ka sia piti sia pinjam? Assalamualaikum. Kiro-kiro yo, Mak. Waalaikumsalam. Ah, baru dari rumah ni, minjam pitih dia, Bang. Iko ha, main slot ka main slot, main a namo itu? Oh, untuak iko. Pemerintah lah malarang, Mak, jan main judi online jo lai. Alah. Manga nyo minjam pitih? Iyo, ka rumahnyo, ka rumahnyo minjam pitih, nyo gadaian ameh cincin e, ceh. Awak dek apo, dek? Urang rumah gadang lai bausaho di rumah. Adi jadi beko ambo aran ado tampeknyo kini ko Aloweb namo e. Tampek manga, Cek? Itu gunonyo apo usaho awak, UKM-KM namo itu mah. Apo usaho awak nyo bisa manerbitkan ka nan lain. Umpamonyo ngalih ripik ndak munyo lo manjua tu, bisa nyo kecekan ka urang tu ngalih ripik. Manga tampek ka kadai, ka kadai. Sedunia bisa urang tahu. Oh. Ripik lah, pisang lah, apo se pun usaho awak. Ngalih lontong bisa tu, ngalih lontong. Bisa lewat. Yo, yo. Manga lontong. Nyo promosian galo. Ah, bitu ah. Jadi den nyo maminjam pitih tu, tu iko nan lecek nyo Pak RT ko maminjam pitih. Nyo kembangannyo. Iko indak, iko pitih abih ko. Dikembangan. Jadi indak kampuang-kampuang. Samo jo, samo tampek beriklan mah. Ah, indak sakampuang awak se urang tahu doh. Yo. Di sinan urang tahu doh, siko urang tahu doh, se-Indonesia, di Indonesia ko bisa urang tahu. Oh. Manga keripik, kerupuk bisa. Apo main slot, main slot, apo main slot? Bara pitih minjam, Bai? 4 juta. Ah, 4 juta pitih baa sudah mangganti tu? Itu sabar tu, Mak. Bisuak kalau apo. Ndak, iyolah sabananyo kalau lah tibo jatuah tempo, terserah lah. Kini ndak tahu caronyo baa promosikan anu tu, oh, iriang nan ambo beko. Ndak main-main slot, caro ndak. Iklan di Ah, iriang beko ambo anuan ka Aloweb tu. Jadi alah madang, apo sawah a nan tagadai baru? Lah, sagadai, sawah tagadai yo. Sawah tagadai. Kadai. Kadai tagadai, cincin loji tagadai. Yo. Ah, beko bini tagadai lai. Ndak loji do, jam. Jam. Jam tagadai yo. Ah, beko bini tagadai lai. Ah, jadi beko ubah jan main, pemerintah lah malarang judi online ko kini. Jadi beko ambo antaan kamari ko ah. Aloweb. Ah, beko nyo tarangan di sinan. Ambo antaan ka sinan beko. Lah. Jadi pitih pinjam ko untuak itu malih ko? Iyo, untuak malih itu dinyo tu mah. Baguno dek aleh cek, Pak RT, den lagi di pinjaman, baguno dek nyo. Nah, awak lai baguno, ambo untuak UMKM. Baguno ko untuak iko, untuak Baguno ko untuak a tu? Slot, slot. Iya. Scatter mah. Samo se. Mau usaha kamu laris? Aloweb.id menyediakan template website yang terjangkau, khusus untuk UMKM. Membantu Anda memiliki website profesional dengan harga terjangkau. Tinggal pilih template yang cocok untuk Anda. Mau omsetnya meningkat? Cari template sekarang. Aloweb.id. UMKM bisa punya website.